text yethu sifumana kwincwadi kaDaniel chapter 1 safunda khona uverse 4. Ufundeka ngohlobo ke kwi-New International Version. Young men without any physical sikwangele sikukhalele sibhakabhakeni. Siyacela ke ngoba siyazi ukuthi uzosenzela yelithi igama kaYesu Kristu Nkosi yethu lonke ibandla lathi. Amen. Manibulisa ibandla ngegama kaYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. God is good all the time. And all the time. God is good. Iculo lethu lovula lenkonzo kunumber 136. Number 136. Yesu Kristu. Amen. Sithathe linamafutha enadosi engancengelelweyo exabiso likhulu walityumza ihlala elo lelabhastile wamgalela ngawo entloko. Verse 4. Kwaye ke kukho abathile abacaphukayo phakathi kwabo besithi yenzelweni. Xa ufunda lesisicatshulwa apha kule chapter 14 lencwadi kaMarko from verse 1 to verse 9 fumana nje ibalana elimnandi elifutshane. uMaria ufika uYesu apha kwesixeko saseBhetani uhleli nabafundi bakhe. Njengoba sekutshiwo afike alophule le oil. Indlela esibonisa ngayo zizinto esithi sizenze, but apha ezizenzo kuthethwa ngazo ayizozenzo esizenzela abantu. Ngoba xa ufunda kwincwadi ye-1 Corinthians chapter 13 ufunda phaa ku verse 3, because apha sifumanisa abafundi bayayikhalazela into yoba le nto uMaria yenzayo ibinokuthengiswa le ointment ukuze kuncedwe abantu abahluphekileyo. So the intention yabafundi though ikhalimela le nto, but they had good intentions in that imali esinoyifumana xa sithengisele ukaThixo, ngoba xa sinothando lukaThixo luphuphuma ezilizweni zethu, zonke ezi zinto zinzima ukuzenza yokuba sithande abamelwane bethu njengoba sizithanda, eyokuba sithande. Singathatha lo mzekelo walo mama unikele ngale ointment inexabiso elikhulu, right? Sincame konke, this is like Yesu Kristu esesandleni sakho zonke izinto ngexesha amasolongile sisondela kuwe Nkosi, singaboni abanje abonye Nkosi abadinga ukuxolelwa nguwe. Siza kuwe Nkosi sithi nangexesha sondeza Nkosi okokuba Nkosi sibe lapha namhlanje, usithathile Nkosi kwiindawo ezohlukeneyo wazosibeka ngokwakho Nkosi kule ndawo. Uba Thixo engcwele wena unguThixo onothando nobubele, uThixo Nkosi onakho konke. Khawuthi Nkosi ngeli xesha bawo
ngokuba Nkosi bese kuthethiwe kuchazwa Nkosi abantu abakhulu abangaphilanga khawungenelele Nkosi kuloo makhaya ngoba Thixo ingcwele kwaloo mithambo Nkosi yabo yaziwa nguwe beka Nkosi isandla sakho senceba kubantwana bakho kuze baphile Thixo ingcwele siphinde sibabone bekhona phakathi kwethu ngoba umnqweno nenzondelelo yethu into yoba siyoba sonke Nkosi ebukumkhaleni bakho ngenene usidingile Thixo namandla onke usidingile mzali okokuba sibe sisonke singasivuma siphetha ngamxhalomnye sisenza Nkosi okufunwa nguwe ncede ke Thixo namandla onke siyavuma thina singabantu siyasilela Nkosi kwizinto ezininzi kodwa kuko konke Thixo noxolo ungenelela ngokwakho khawusinyusele ngokwakho mzali kumgangatho ongenhla ngoba Thixo noxolo zonke izinto sesandleni sakho thina Thixo ingcwele khona into esikwaziyo uyenza kodwa wena xa ungenelele Nkosi nguwe Nkosi okwaziyo ukhunga ngathi nguwe Nkosi okwenza izinto ezingumangaliso sithi silele sivuke Nkosi singakhange kube kanti ukhalele efowuni usishukumise ngokwakho usikhumbuze into yokuba Nkosi nale imini kumelezekile sivuke sibize igama lakho elingcwele nangeli xesha ke Thixo namandla onke siyayazi Nkosi sabatha yakho lusuku Nkosi leyakho iintendelezo zakho Nkosi zivuliwe iintsikelelo zakho Nkosi ziyathululwa kuthi singabantwana bakho khawungenelele ke Thixo ingcwele ngokulungisa Nkosi iintliziyo zethu khawulungise Nkosi izimilo zethu silapha sonke Thixo ingcwele umnqweno wethu into yokuba Nkosi sibe nezimilo zokuhlonela wena sibe kanti Thixo ingcwele ngalo lonke ixesha silindela wena njengenkosi nomgqibelelisi wethu unguThixo wena onamandla onke awuxakwa sithi singabantwana bakho yonke into Nkosi ayikho nanye ekuzele mva zonke Nkosi ukuzazi kwamhlamneni yiloo nto Thixo ingcwele sithi nangeli xesha ubomi bethu subumnikele entendeni yezandla zakho kuba kuba kuyophela wena Yesu ophalaze igazi lakho ngenxa yethu ngoba Nkosi uyazile into yokuba Nkosi uzawube kukho neempunde ezisithi ezidinga uxolelwa nguwe ezidinga amandla akho ezidinga wena Nkosi kubomi esibuphilayo kwilizwe siphila kulo yiyo loo nto Thixo nangexesha sithi ngenelela ngakumbi ngenelela Thixo ingcwele emakhayeni ethu kwiindawo esihlala kuzo kwiindawo esiphangela kuzo kwiindawo zonke Nkosi ngokwahlukeneyo kumandanga kodwa kwinto yonke xa ukhona Thixo ingcwele sifumana a peaceful environment kwezo ndawo ngoba wena ukhona ungenelele uthathe indawo nangexesha masolungileyo qala nathi sigcine masolungileyo nalibandla lakho Nkosi nalibandla lakho Thixo namandla onke olithengileyo ngegazi lakho elinqabileyo ngabantwana bakho Thixo ingcwele obathathileyo Nkosi kwiindawo ezohlukahlukeneyo uyazazi Nkosi abusuka nathi khona wawuzosibeka kule ndawo khawufezekise Nkosi imfuno yakho ngobomi bethu fezekisa Nkosi injongo yakho kwizimilo zethu kuze Thixo ingcwele sithi ngenene uhlala ezinyaweni zomnqamlezo khawusigcine masolungileyo khawusomeleze sibambe ngokwakho Nkosi ngesandla sakho sithe singabantu thina Thixo namandla onke siyadinwa khawungenelele ke Nkosi xa sidiniwe Thixo ingcwele usibambe ngokwakho Nkosi ngeremote yakho Yesu unguThixo wena awuxakwa sithi ncede ke Yesu nangexesha sisondela kuwe kube sisazi wena unguThixo vayo nakho umkhonzazana wakho ozabe Nkosi esiphethelele Nkonzo umntana wakwabhanti naye Thixo ingcwele umntanakho waziwa nguwe Thixo ingcwele apha silela khona umazitole kwinto yonke ngobomi bakhe khawumongezelele ngokwakho ngoba zonke izinto Nkosi zaziwa nguwe sisesandleni sakho ungamlibalanga Nkosi nomntana Kelembe yena Thixo ingcwele
Israyeli, kuze uSirayeli Thixo Oyingcwele asuke kwindlela zakhe ezigwenxa, akubone ukungalungisi kwakhe, kodwa uzombeka ngenjongo, usazi into yokokuba Thixo Oyingcwele unguye umono omkhulu. Kodwa kwinto yonke Nkosi nenza nciphe kuze Nkosi kubonakale wena Nkosi Oyingcwele uthetha nathi ukuze sive wena unguThixo. Siyayazi ke Nkosi okwenzile yonke Nkosi ebeprepare esazi Nkosi uzawuma phambi kwabantwana bakho. Kawuthi kwinto yonke Nkosi kuba eme kwindawo yakho engcwele ungcwalise ngokwakho, ungamlibelanga nomntanamhlanje, naye Nkosi umgcine, naye Nkosi ungumntanakho Thixo namandla onke. Nguye Thixo Oyingcwele obesipromothela namhlanje izishumi. Khawusinike izazela, khawusinike Nkosi ukuze kwinto yonke siyazi into yokuba umelezekile sinikele Nkosi kwinto yonke ngeentliziyo zethu ngaphezu kokuba sinikele financially. UnguThixo wena, zonke izinto Nkosi siyazazi zenziwa nguwe ngoba Nkosi azikuxaki. Nkosi khali ibandla lakho elingcwele, khawulisikelele ngakumbi bagcine Nkosi abantwana bakho. Xa ubasikelele sundilibala nam Nkosi nendlu yakho, sundilibala Thixo Oyingcwele, susilibala Thixo Oyingcwele, akusilibali wena, sithi abalibala wena. Khawusincede ke Thixo noxolo, khawusenze sihlale sihlelelendlela, khawusenze sikawuze siwulahle unyemandlela. Nangexesha Nkosi nabo badikoni bakho nabo bazawungena phakathi kwethu bephethe iingobozi Nkosi, uze umntu ngamnye into bebegqibe ngayo entliziyweni yakhe anikele. Khawusenze ke Nkosi simnikele ngokuqhutywa ziintliziyo zethu kuze konke kufezekise imfuno yakho. Siyakulela ke Nkosi ukwenzela nguyinceba ndaweni esixola kwakho amatyala ngoKristu Nkosi yethu siyathandaza. Amen.
ayibekileyo. This is a special day that God has put aside. Wayigcwalisa into yobana size apha sizodibana nezihlobo zethu. Sisibhedlele esi. Kulapho kulamanqeba usathana ebesifaka endleleni. Sizayo sizojongwa. Siphinde sibhandlethwe again for us to go out elizweni siphinde siyomela uThixo. Zininzi izinto ezenzekayo. Siyabona nyani isigns entobana uYesu akabudala intobana azofika. Kukho into endichukumise kakhulu kule veki yenzekileyo. I'm sure sonke siyayazi into yabantwana base-NMU abaye bangenelwa bagetyengwa kwindawo yabo.